Tu-in ah Topa min phatna khat vei nei kik in ah, ama maipha zong khawm lai ni ei. La nambat 316, Lunggim mi aw, inn nuam om hi, lungkhamna gimnate galah cih sa khawm ni maw. Lunggim mi aw, inn nuam om hi, lungkhamna gimnate galah, i gel ngei nawn lohna innpi, khua tung nuam lo ding tua lai-a. Na gim thuak in, thum lo in ngak in, na gim thuak in, thum lo in ngak in, na gim, na gim thum lo in na ngak in. Leitung a na nuam ding ahi, na ti le a na mun hangin, na tunna ding innpi, ngak in, lungnem in na ngak in, ngak in, thuak in, thum lo in ngak in, ngak in, thuak in, thum lo in ngak in, ngak in, ngak in, ngak in, thum lo in na ngak in. Ai le, lungdam kohna ahi zongin a huam thungetna le Topa adinga i piak i lui sumpite apna thungetna ken hong nei ning. Vangliatna minthanna tawh kidim Pa Pasian, hih bang hun nuam mahmah na tate nong ngahsak a, nangma Sabbath nite mu bek lo in nangma biakinn ah min phat in ah, aw Pa Pasian, Pawlpi mite zak theih dingin hih lai mun pan live khahnate nong zoptohsak zel ka lung a dam hi. Na minthanna vak le nang kiphat semsem ta hen. Vantung na deihna kicin mah bangin leitung a om na tate tungah nangma deihna hong kicingsak ta in. Tuni na Sabbath ni na buak thupha pawlpi mi khempeuh, leitung bup tuam a om unau sanggamte tungah nangman Sabbath thupha, pumpi taksa kha damna mawhmaina teng piaksak ta in. Pa Pasian, na tate pawlpi mite kal khat khit kal khat nong cing nong kem a, a beisa kal khat sung tawntung na sia sih siate, accident-te tawh kipelin gualzawhnate nong pia, Sabbath hun nuamnuam takin nong zatsak man na min siangtho kong phat uh hi. Aw Pa Pasian, nangma hoihna na tate tungah a thak a thakin kicingsak tawntung lai ta in. Pa Pasian, kong et kong thumnate nong za nong dawng a, pawlpi mite sung pan dam lo zato lumte damnate nong pia, zato pan inn lam zuat nong zuan khin tampi tak om man ka lungdam hi. Aw Pa Pasian, a min a kong lawh theih loh Malaysia gam bek leitung bup tuam a om pawlpi mi dam lo khempeuh, amau dam lohna tawh kizui in na vang le khut tawh lawnsak inla, noptuamna pan dam siangthonate na ngahsak kim ciat in. Dam lote sung panin a min kong lawh theih, kong lawh zel uh ahi. Aw Pa Pasian, Sia Nu Lian Vung USA ah, Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Nu Delhi San, Pa Pum Cin Thang ahi zongin, aw USA gama Covid natna thuak Sia Sawm Nang a kipan pawlpi mite bangin Zomi pi unau sanggamte, aw Pa Pasian, na vang le khut tawh lawnsak inla, natna gilote dozawh nei thahatna piaksak inla, a manlangin hih natnate pan suakta in, cidam ludam takin ah nangma mai-ah lungdam koh biakpiakna teci pan ah nei ngiat thei dingin ah, aw hih na tate noptuamna pan dam siangthona teng piaksak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, naupai nupite, pawlpi mite hong tampi tak cidam takin nau nong suahsak khit man zong lungdam ung. Tu laitak naupai nupite a min a kong lawh theih sung pan un, Nu Zam Nu, Nu Niangpi, Nu Niang Neute a kipan min a kong lawh theih loh naupai nupite, nangma vangliatna tawh tuamsak, nangma hoihna tawh tuamsak inla, kikepkhialh, kidonkhialh, kikhuai cihte om loin, cidam takin nau hong paito in a suah ni suah hun a tun tak ciangin ah, olno takin a suah ngeina bangin a hong suah theih nading damna hatna hong piaksak in, a suah nading mun hoih mun nuam, zato hoih zato nuam teng vaihawm kholhsak in. Aw Pa Pasian, siavuan siamah, a pil a siam, itna hehpihna deihsakna nei teng koih kholhsak inla, a kisam sum le paite na man vaihawmpih hong siksak ta in. Pa Pasian, mat le hen thuak unau sanggam, pawlpi mite, Zomipihte ading thungetsak ung. A min a kong lawh theihte sung panin, Kawlgamah ka sanggampa uh Pau Za Mung ahi zong, Malaysia gamah Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lap Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau le Tang Dal Mang a kipan a min a kong lawh theih loh uh, aw Zomipih unau sanggam mat le hen thuakte, camp sungah, lockup ah thonginn mial sung omte na man kepsak in. Simmawh bawlsiatnate, natsia sihsiate kipelhsan, thuakzawhna thuaksiamna teng piaksak, a manlang takin cidam takin hong suakta in. A innkuanpih nu le pa, unau sam, zi le tate tawh maitang kimun lungdam ko in phat thei ding, hih mat le hen thuakte suahtakna hong piaksak, nuntakna hong kepsak, natsia sihsiate hong kipelhsak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, leitung bup tuam a om pawlpi mite a diakdiakin, aw upna thanem, upna thazawngkhal tawh tolh ta ding thungetsak ung. Aw Pa Pasian, na tate khatvei hong hopihsak in, khatvei hong lawnsak inla, Kha Siangtho in a nuntaknate hong puahphatsak inla, aw hun hoih hun tomno nong piak sungin ah kipuahpha in, Jesu dawn kiging in ah, Jesu nih veina hong kum kik tak ciang lungdam maitai takin a dawn thei in, tate pawlpi mi a neu lian puahpha inla, a diakdiakin upna thanem, upna thazawngkhalte thahatna ngahsak kim ciat ta in. Aw Pa Pasian, hih leitung buppi panin ah, aw hong buaisak ahi Covid natnate a bei theih nading Topa, nangman hong vaihawmsak in. Aw Topa, hi thei leh hih leitung bup panin ah hih natnate bei siang leh ko ut uh hi. Ahi zong Pa Pasian, kote deih bang ahi kei leh zong, a manlangin ah hih natnate ading zatui hoih zatui phate, siavuan siamahte, mipilte in hong bawl mengmeng in, mi kim in ngah zo in ah, hih natnate hangin ah kuamah ka buai nawn loh nadingun, aw a kisam zatuite Topa, nangman siavuante, mipilte tungtawn vaihawmsak mengmeng inla, aw hihte tawh kipelhsak ta in. Hih Malaysia gam mahmah thupha hong piaksak in. Hih Malaysia gam in thupha ngah ciang bekin gambel na tate, gamdang mite in thupha ngah thei ding ka hih man, oh, hih gam mah thupha ngah gam hisak inla, thunei ulian makai kumpite, oh, gam sung mite bek lo in ko gamdang mite, gambelte hong it hong khual makaite hisak ta inla, amau makaihna sungah damlote in damna ngah in, nasep nei lote in nasep hoih nasep phate ngah in, sumnu sumpate lamin, maban kikhakte maban kihoih in, nangmah hoihna, nangmah thupha ka sanna uh, oh, gam sung le makaite hisak ta in. Oh, Pa Pasian, pawlpi mite sungah nasep nei lo tampi tak zong nasep nong guatsak khit man lungdam ung. Oh, Pa Pasian, tu laitak nasep nei nai lo pawlpi mi a min a kong lawh theih loh hangin tampi tak om lai hi. Hihte a manlang nasep hoih nasep pha le Sabbath ni tawlngak theih nading, off day ngah nading nasep teng piaksak inla, oh, Pa Pasian, maikal sung mahmah nasep nei lote nasep ngah kik in, ngah kim in, mai Sabbath tak ciang lungdam ko teci-in kong neih ngiat theih nading, oh, nasep kician nei lo na tate nasep hoih nasep pha, khasum hoih khasum pha, pi hoih bu hoih, boss hoih hong piaksak inla, nasep neisa teng pi le pu boss te maipha ngah semsem in, a thamante uh kimtak cingtakin sang in ah, na pawlpi gam ah mapang semsem zo ding, nu le pa unau sanggamte a vak zo dingin thupha hong piaksak in. Pa Pasian, lungdam ngei, tuni nangma min tawh ka hun zatna tawh nangma minthanna hong hisak inla, oh, Pa Pasian, mailam ah hih bang bekin ah live khah kuaukuau bek hi lo in ah, pawlpi mite tawh biakinn sungah maitang kimu in, lungdam kikum khawm in ah, nangma min phat khawm dingin tate hong cingkem, ka hun teng nguksak ta in. Tuni ka hun neih lai khempeuh hong kithuahpih inla, oh, Pa Pasian, hong nawngkaisak thei, inn kim inn pam ah, inn sung inn puah, thunei gilo, veng le pam gilote, dawi gilo nasepnate om het lo in ah, siangtho limcian hong gualzawhpih in, nangma minthanna hong muhsak nang le, oh, Pa Pasian, hih lai mun ah a om bek tham lo leitung bup tuam ah pawlpi mimal kim a dingin ah, nangma kiang pan pai van thupha, lei thupha, Sabbath kha damna, pumpi damnate tawh nong tuam nang, ka Topa Jesu min tawh lungdamna ko in thu teng ngen hong hehpih in, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ei le, guai tuni in ah cikmah hun ah i muh ngei loh Sabbath ni maw, Topa ni hun phate mu kik in ah, mipi kikhawm thei lo hi mah ta se leng, i online service te hoih takin ah zomto thei zel i hih manin ah, hun hoih hun pha hong pia, cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua Topa min pahtawi in om semsem ta hen. Tuni in ah tukal i lesson, tukal ci kei ni in ah, tu quarter bup i lesson sungah teci panna i a thupitna kinak gen mahmah hi. Tua mah bangin ah tuni in zong kong gen nop thu in ah, thunget lawhcinna, ka thungetna uh, ka lawhcinna uh, tua teci panna le a nihna ah Pasian thuman thutak tel napi in ah nungtolhkikna tawh kisai tua thu hong gen nuam ing. I na den a siapa na Sia Thu Mung in ah lesson hun ah a gen mah bangin ah, pilna siamna nei in ah thugen siam mahmah ta se leng, Kha Siangtho in hong ompih kei a leh i thugenna pen a mawkna hi in ah, phattuamna om lo hi a cih mah bangin ah, tuni in ah i thugennate Topa Kha Siangtho in hong ompih theih nadingin ah, Kha Siangtho sapna, Topa mai-ah kiamna tomno khat nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim a, nisim naisim ka nuntaknate hong cungkem ka biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa, kote nangmah biakpiakna, mipi kikhopna nei thei lo hi mah ta le ung, kote in online panin ah nangma kammalte genkhia dingin ah Topa, ka gelnate uh kitatsat het lo in ah Topa, tuni ciang dong nong zopsaksak theih manin ah na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Tuni in ah zong keimah cing lo tak lo na tapa in ah na kammalte pulak in ah, nangma nong piak thuphate, nangma min hangin ah lawhcinnate, nangma mai le na mite mai-ah pulak in ah teci pangkhia ding ka hih manin, ka pulak na kammalte thupha hong piaksak inla, a za a ngai ta dingin ah nuntakna thak, nangma lamah kilamthakna, zungthuk khakna i theih nadingin, nangma Kha Siangtho in hih hun sungah nong ompih a, nong tonpih a, gualzawhnate nong ngahsak ding lunggulhin, sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu min suangin, na khut siangtho sungah hun le vai khempeuh le ka lungsim ka pumpi uh apin, a thakin thu kong ngen uh hi. Hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Tuni in ah kei pen nong theihsa mah bang un ah, SDA tangsuah khat ka hi a, hih laitak ah zong hih online pana a ente zong online panin ah na zate in zong a tangsuah mi tampi om kha ding hi. Kei pen ka neu lim panin ah ko pen Laipian ka hi uh a, Laipian sung panin ah khangkhia in, tua panin ah kum 8 ka phak khawng panin ah i sia ahi Sia Lian Pau mete, tu in ah USA a om in ah, Sia Lian Pau pen ka khua vuah kum khat, a kum zong thei nawn keng. Effort bawl a hong pai ahi ve, Chianta ah. Tua hong pai in ah, a effort bawlna ah ko pen pai zel in ah, a thungai ding cih zong hi lo in ah, ka paina uh hang pen bang hiam cih leh, ama music tum pen a tuam dang khat ahi ve. Organ ahi a, baja ci ahi a, a min zong thei keng. Tua i ciah tawi a, a i cihte maw. Hi in ah ko bel a kiphen nalnal ci mai in ah, i ciah dawh ciang ah kiphen dada ahi ve. Tuate in ah, tuate muh nop man a pai den maw, nitak sim a pai den in ah. Tua leh nitak sim a pai den in ah, tua laitak a siapa thugen pen bang hiam cih leh, Sabbath le Sunday thu mah ahi ve. Ahi zongin ah tua laitakin ah ka lungsim sungah tua thu ngaihsun kha vet lo hi. A tua music tum a mu nuam le a ngai nuam a pai bek hi in ah. Ahi zongin ah sawt lo in ah ka pa un ah, ka pa kik un maw. Ka pa kik un ah inn panin ah ko unau hong hawlkhia hi ve. Hong hawlkhia in ah, tua le ko zong paikhia in ah, kei pen kum 8 hi in ah, ka u pen kum 12 khawng hi tam maw. Hi in ah gam sungah ni thum sung an ngawl kai ve vo. Tua hi in ah ni thum sung an ngawl in ah mai-a suak bangbang singteh lopa ne ziahziah hi mai. Tua le ni khat ka gil hong na hi ve. Ka gil hong na lua in ah Laipian sungah kiom ahih ciangah Pau Cin Hau min suangah ka lungsim sungah thu ngenngen kai ve. Ka u bel gen nai lo. Tua ciang thu ngenngen in ah, a hiang noptuam thei tuan lo. Hong na semsem, hong na tektek. Tua tak ciangah kei zong ka thuak zawh nawn loh ciang ka u kiangah gen kai ve. Ka u in pen tua hun lai in ah Laipian a ka um hang, Laipian pen um phamel lo in ah zong kikhawmkhawm khol lo, kikhawm menmen khol lo. Hi in ah ka u kiangah ka gen ciangah, nang thu ngen lo na hiam, hong ci hi ve. Ngen mah ing u aw, ka lungsim sungah thu ngen den ing, ci in ah gen hi. Tua le ka u in ah, tua le hih lah ka phei tungah lum inla, ci in ah kawmtung khat ah a phei tungah hong lumsak in ah, amah tu in ah thu hong ngetsak, ci mai ni. A nget ma in ah bang gen hiam cih leh, Topa Jesu min suang in ah thu ngen dih hi hang. Laipiante in ah thu a nget uh ciang a tawpna Pasian ci ahi hangin ah, Topa Jesu min suang in ah thu ngen dih hang a, a tawpna Amen ci dih hi hang, ci in ah ka u in hong gen hi. Tua le kei zong aw ci in ah a phei tungah lum in ah ka u in thu hong ngen hi. Thu ngen ngen in ah a tawpna ah Amen a cih lian dih kuan tak ciangin ah kei ihmu suak kha in ah bangmah phawk nawn lo hi. Tua tak ciangin ah ka khanlawh tak ciangin ah ka gil pen na na dam siang sitset hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hih ka gen nop thu in ah a beisa hun khat lai in ah YouTube pan ahi zongin ah, Facebook pan ahi zongin ah ka sanggamte khat uh Zauhuih pawlpi panin ah Pa Khawm Pau a ci in ah bang gen hiam cih leh, Joshua min ahi kei leh Zauhuih min lo tawh thungetna pen kisang lo ding hi, ci in ah gen ngei hi. Tuni in ah i phawk ding in ah ama pian ma in ah, tua Khawm Pau pian ma in ah Jesu min tawh thu ka nget uh pen Pasian in hong dawng in ah lawhcinna ngah hi ung cih pen tuni in ah teci hong pang nuam ka hi hi. A telsiam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih min tawh kisai in ah nidang in ah pen leitung mi khempeuh in ah paunam khat bek a kizang hi in ah, ahi zongin ah Babel tausang a kilam tak ciangin ah Pasian deihna, Pasian awina tawh kilam hi lo ahih manin ah Pasian in ah awi lo in ah tua panin ah pau kilamdangsak in ah minam paunam tuamtuam hong piangsak hi. Tua paunam tuamtuam a piangsak pen Pasian ahih manin ah paunam tuamtuam a piangsak pa Pasian in ah ama min sap nading minam kim tungah amau pau takin pia ding hi cih pen kei i muhna ahih manin ah hih Jesu min tawh i ngen ta zongin ah kisang veve ding hi cih pen kei i mimal muhna hi. Tua hi in ah, tua bangin ah nungta toto in ah ko zong ka gol uh ciang inn ah ka pa nong deih nawn lo ahih manin ah ka u tawh inn tuan in ah, inn ka tuan uh ciangin ah kum 14 khawng ka phak tak ciangin ah ka u kiangah bangbang hi leh i pawlpi pen, Laipian pawlpi pen taisan in ah, tu in ah ei le ei hi ta ahih manin ah, eima thu hi ta ahih manin ah, i beih phungte zong Tuiphum pawlpi sungah om gaih ahih teh Tuiphum pawlpi ah lut ni, ci-in ah ka u ka gen teh ka u in zong hong sang thei hi. Hong san theih tak ciangin ah Tuiphum pawlpi sungah ka lut uh hi. Tuiphum pawlpi sungah om in ah ka om uh ciangin ah ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, tua ka neu lai-a kum 8 ka phak hun lai-a Sia Lian Pau i thugen Sabbath le Sunday thu pen ka lungsim sungah hong om kik in ah, hong suak kik in ah, tua theihnopna ka lungsim sungah hong suak hi. Tuiphum sungah siate hi ta leh, upate hi ta leh, ka dot hangin ah amau hong dawn dante kei i lungsim tawh kituak lo ci mai ni maw? Kei i tel theih dan dingin ah hong dawng thei lo uh ahih manin ka lungkim zo lo hi. Ka lungkim zo lo ahih manin ah hih thu ka theih nadingin ah Pasian kiangah ki-ap in ah Jesu min suang mah in ah thu ka ngen hi. Topa aw, hih mite in ah leitungah nangma thu um mite in ah biakpiak ni Sabbath le Sunday ni zang hi. Koi man zaw ding hiam cih pen ka tel theih nadingin ah lampi hong honsak in, ci-in ah thu ngen hi. Pasian tungah ki-ap hi. Tua hun laitakin ah dot ding pen a om lo hi lo hi. Thiantai ah pen Seven Day tampi om hi tua hun in ah. Ahi zongin ah tua hun in ah Seven Day a kici Seven Day Adventist te pen tu hun Seven Day Adventist te tawh kibang ngiat lo hi ei. I phawk ding a maw? Tua hun lai-a Seven Day Adventist a kicite pen citak mahmah in ah, siangtho mahmah in ah, amaute i nuntakna pen midangte tawh kibang ngiat lo ahih manin ah, a siate hi ta leh, a upate hi ta leh, kei bang pen a hopih ngam ngiat lo kai ve, a zahtak ngiat. Hi in ah tu hunte bel Seven Day Adventist pawlpi le pawl dangte kikhentel thei nawn lo e maw? I upnate dau lo ta. In ah Seven Day Adventist pawlpi maw, pawl dang maw cih kithei nawn lo in ah i om nian uh hangin ah, tua hun lai in ah pen Seven Day te i siangtho dan le a cihtak dante uh pen midang tawh kibang ngiat lo in ah, zahtak huai ngiat, zahtak kai ngiat ahih manin ah a kihopih ngam ngiat lo hi. Thu dong ngam lo ka hih manin ah Pasian in ah hih thu ka tel theih nadingin ah lampi hong honsak nading Topa tungah tua thu ngen in ah ki-ap ngiat hi. Tua hi in ah ka thungetna Topa in hong dawng in ah, tua hun sung mah in ah ni khat, Sunday ni khat pen ka u tawh, ahi lo, ka lawmte tawh kikhawm in ah, kikhop ka man uh ciangin ah, i khua sungah vak mawkmawk in ah, lam siau in ah, lam ka bom khawngah tu in ah thu tuamtuam kikum hi ung. Tua tak ciangin ah 12 hong sat in ah, 12 hong sat tak ciangin ah, bangbang hi leh sunsiah ne ni in ah, nitak kikhop lap in ah, biakinn ah kituah kik ni ci-in ah kivaikhak in ah inn lam zuan hi ung. Tua leh lamet het lopi in ah lai khat hong tung in ah, Kawlpi panin ah lai khat hong tung ahi ve, kei min tawh. Tua leh tua lai sungah bang lai ki-at hiam cih leh, Thang Khek aw, ko pen Mandalay piang ding ka hih manun ah nong zuih nop leh hong kithawi inla, tuni Kawlpi ah hong pai phei in. Zing ciangin ah Kawlpi panin dingkhia pah ding hi hang ci-in ah a nuai-ah lai-at Sia Thang Siang ci-in ah kigelh hi. Tua leh kei zong lamdang sa in ah, mawkmawk lai zang hi, pen hi thei lo hi ci-in ah. Tua leh tua bangin ah an ne in ah pai ding bel khensat lo hi. Hih pen pai lo ding ci-in ah khensat, pai lo ding a khensat zaw. Tua le an ne in ah, ka an nek kawmkawm in ah thu, ka lungsim sungah thu ngaihsunsun in ah, hih siapa pen Seventh Day Adventist pawlpi hi mawk ahih manin ah, zui leng pen ama kiangah ka telnop thu tampi dong thei dia, amah in zong hong gen thei dia ahih manin ah, zui leng a hoih zaw tam maw ci-in ah ngaihsutna khat hong om ahih manin ah, ka an nek kawmkawm mah in ah, a bangbang hileh zui mai ning ei ci-in ah khensat kik in ah, an nek khit ciang kithawi in ah, nitaklam nai 1 pawl in ah Kawlpi lamah pai phei hing. Ka lawmte zong gen nawn se lo. Kawlpi pai phei in ah, tua tak ciangin ah Kawlpi tung hing. Kawlpi ka tun tak ciangin ah Kawlpi ah zan khat giak in ah, a zing ciangin ah Sia Thang Siangte tawh Mandalay lam zuanin tai kha hi ung. Tua pen 90 kum maw, 1990 kum April kha hi in ah, Mandalay ka tun uh ciangin ah, tacian zilawng puai, tuibuah pawi tawh kituak ahih manin ah, Mandalay ah tuibuah pawi sung om hi ung. Tua le siapa pen a om nading Mandalay na hi lo in ah, Maymyo na na hi zaw in ah, Maymyo ah section okatha sem dia, okatha dinmun ah tu dia amah a na piangsuk hi in ah, tuibuah pawi a man ciangin ah Maymyo ah kahto hi ung. Tua le Maymyo ka tun uh ciangin ah, ka tun vua kipanin ah siapa in ah kei dot kul nawn lo in ah, hih Sabbath le Sunday thu ahi zongin ah, thu tuamtuam, nitak in ah lesson hong sinpih in ah, zingsang biakpiakna ah kamsangnu laigelh tatkhiatna tangthu, tatkhiatna tangthu bu a cih pen, kamsangnu laigelh sungah ei Zokam ah a kiteikhia masa penpen tatkhiatna tangthu bu cih, tua tawh nisim naisim in ah Lai Siangtho tawh kop in ah hong sinpih den hi. Bible study hong pia den hi. Tua bangin ah kum khat sung tawntung lesson tawh, tatkhiatna tangthu bu tawh, Lai Siangtho tawh hong sinpih tak ciangin ah, dotdot kul nawn lo in ah, hih Sabbath thu le Sunday thu pen tel cihtakin tel ka hih manin ah, a tawpna kum khat a cin tak ciangin ah, ka pu kiangah, Sia Thang Siang kiangah bangci ka hiam cih leh, Sia aw, tu-in ah kei zong hih Seventh Day Adventist upna tel mahmah ta ka hih manin ah, Seventh Day pawlpi, Seventh Day Adventist pawlpi sungah tui kiphum nuam ing, ka ci a leh, siapa'n, "Eh, mawkmawk, hi thei lo ve," hong ci mawk hi. "Hih pen na upna hang hi lo in ah, kei nong kihtang man le kei nong zahtang man hi," ci-in ah tui hong phum nuam lo in ah khual hong zitsan hi. Tua tak ciangin ah, khual hong zitsan tak ciangin ah kei zong ka lungkim lo ahih manin ah, ama zit kal in ah Sia Pastor Zen Do Lian, Sia Ngek Ta zong Maymyo a sep lai hi in ah, siapa kiangah, "Sia aw, SDA upna pen pom thei ka hih manin ah kei tui kiphum nuam ing," ka cih ciangin ah, siapa'n zong, "Aw, tua hi leh, Lasu lam panin ah hih laitak ah hong pai laibu zuak ding mi nih, numei nih zong om ahih manin ah, amaute gel tawh Bible study kal khat sung hong pia lai ning in ah, tuate tawh kiphum khawm in," hong cih ciangin ah, amaute tawh Bible study kal khat sung hong pia lai in ah siapa'n, tua khit ciangin ah siapa Sia Zen Do Lian in ah Maymyo Kandawgyi ah ka thu mun ah tui hong phum hi. Tua ka kiphumpihte pen, numei nihte pen, amau kal khat sung Bible study kipia in ah, kei pen kum khat le kal khat Bible study hong kipia hi. Tua hi in ah, ka kituiphum phumpihte pen tua zawh kha 3 a a tawp om inah, kha 6 a a tawp om inah, amaute pen SDA upna sungah nungtolh inah tuni ciang dong nungtolh suak uh hi. Pasian huhna tawh kei pen tuni ciang dong haksatna tuak lo hi lo. Kei zong a tawntungah dingtang zo hi lo. Ziat bawlsiatna sungah tamveipi puk hi mah ta se leng, tua ka ngah upna pen, ka theih upna pen, ka pom upna pen zung thukpi kha khin ahih maninah tuni ciang dong SDA upna sungah kiptakin om thei ka hih maninah tua zong Topa tungah lungdam ko ing. Hi inah tua ka kituiphum khit ciangin zong kei zong a tawntunga a citak zo hi lo inah, tua ka kituiphum khit 91 a tui kiphum hi inah, tui ka kiphum khit cianginah Maymyo ah piada sem inah, piada ka sep zawh kum 2 khit cianginah 93 kum tak cianginah piada paninah a khuan la inah, kha 1 sung a khuan la inah, Phakan lamah, Phakan a minthan mahmah laitak ahi ve. Hi inah Phakan lamah suangto dinah kahto hi. Suangto dinah kahto inah, tua le Sia Mung San tawh kikhawl maw? Sia Mung San pen US tung khin inah, Sia Mung San tawh kithuah inah, Mandalay pan laibu hon khat la, Tutah Suaisawng cih khawng, magazine a tuamtuam le kum thak cianga calendar thakte, tuate khawng la inah, Phakan ah puakto zel hi ung. A sawt cianginah kei tua bang sem nuam nawn lo inah dum khuk ah lut hi. Dum ka lut tak cianginah zenna a tuamtuam ci ni, Phakan pen khamtheih guihtheih a tuamtuam lah om, sum lah tam. Kei bang pen Cin Gawng le Kusale ngah inah, ka boss pa un hong it mahmah inah, Cin Gawng le Kusale in hong koih inah, kal khat inah 10,000 ta hong pia hi ve. Hi inah tua paninah khamtheih guihtheih tep le muam te pen zang kik mawk ka hi ve. Zang kik inah zu le za, kunza bek hi lo inah nambat 4 dong inah zang ta mawk hi. Kum 2 sung tua paninah, tua sungah kidiah inah, tua paninah Sia Thang Siang in a zak tak cianginah amah mah zong lunghimawh ahih maninah lai hong khak inah, Thang Khek aw, Phakan paninah sum teng tul teng za ngah inah nambat 4 suaisa nong ciah sanginah na kidek zawh lai dia le pek khat zong na nei kei phial zonginah na kidek zawh lai inah hong ciah lecin deih mahmah ing ci-inah lai hong khak hi. Tua lai pen Sia Sawm Nang maw, tu laitaka USA a om i thungetsak Sia Sawm Nang, damlo a om Sia Sawm Nang puasak inah, Sia Sawm Nang tung paninah tua laikhak ngah hi. Tua laikhak ka ngah tak cianginah ka lungsim sungah, aw, hih pen Pasian hong sapna hi dih hi ci-inah ngaihsun kha ka hih maninah kei zong sum nei het lo mah inah, pek khat zong nei het lo takpi inah Zangkong ah ciahsuk hi. Tua ka ciahsuk pen 95 kum hi inah, Zangkong ah ciahsuk inah tua tak pan khualam ciahsuak inah khua zong sawt om lo inah Mizo gam ah lutto suak hi. 95 kum inah. Tua le Mizo gam ka tun cianginah nasep tuamtuam sem inah Mizo gam ka tunte zong tua ka zawl luite maw, khamtheih guihtheihte nana om ahih maninah zang kik leuleu inah Mizo gam sungah zong a tuamtuam Phenesidine ahi zonginah Ciangpoksivon cihte khawng khamtheih a tuamtuam nana tam lua. Tuate zong zang kik inah a tawpna ah Aizawl Central Jail bang khamtheih guihtheih hanginah nana tung hi. Aizawl Central Jail ah kha thum sung khawng om in ah, tua khit ciang Pasian huhna tawh suakta ci ni. Suakta in ah, tua tak pan ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, nung diak in ah SDA group, Zomi SDA Innkuan cih group sung khat ah Sia Mung Tawng in ah Samuel Sang a kici mite, Zam Sian Sang ahi a minpi. Tua Samuel Sang pen ei pawl sung panin ah, Seventh Day Adventist pawlpi sung panin ah khangkhia banah, Miangmiah Sang panin ah buai la in ah, buai ngahsa khat hi napi in ah, ei pawl sung panin ah a nungtolhna, tua pawl dang in ah interview na hong post ahi ve. Tua munah a nuai-a comment nate ka etsuk ciangin ah, a tamzaw in ah siate mawhsak ahi ve. Siate i kicet lohna hi, mate. Siate i tuucingte i thanemna hi, a tuute hoihtak kin lo hi, don lo hi, cih dan vive tam ahi ve. Tua hi in ah, kei zong tua ka et ciangin ah, bang mu ka hiam cih leh, hih laitakah kei i dinmun le kei i phutkhak thu tawh kisai in ah ka gennop thu bang hiam cih leh, hih nungtolh kikna tawh kisai pen, tua banga siate mawhsak nading hi peuhmah leh pen, kei bang pen ka nungtolh nading hun tampi om. Hih banga khamtheih guihtheih tawh ka kidiah sungin ah, mate, kei hong hehnem leh kei tha hong pia sia khat bek om lo ahi ve. Kei kiangah hong pai in ah, aw, tua ci kei in, hoih lo hi, Pasian tungah ki-ap in, ahi zong thungetsak a hong pai sia khat bek om lo. Ahi zongin ah ka gennopna ah, tua banga a nungtolh kikte pen upna sungah zungthuk kha taktak zo lo hi cih pen kei i mimal muhna hi cih hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, Sia Zam Sian Sang zong, Samuel Sang zong, ei pawl panin a khangkhia hi zenzen hangin ah, amah pen upna sungah zungthuk na na kha kha lo ahih manin ah, a nungtolh hi lel hi cih pen kei muhna hi. Gentehna in ah, singkung khat pen lei sungah suan hi hang. I suan tak ciangin ah, lei khuat in ah, lei sungah phutsuk in ah, lei vuk kik hi hang. Tua singkung a nuntak theih nading ah, a hin theih nading ah, tua leitang in ah amah na na man lo ahi ve maw. Tua leitang in ah amah na na man lo hi. A nuntak theih nading ah, amah in ah tua singkung in ah leitang sungah a zung kha ahi ve. Ahi na, leitang tungah a zung kha in ah, lei sungah a zung thukpi a khak tak ciangin ah tua singkung pen a hing pan ahi ve. Tua singkung zong i suan zawh sawt nai lo in ah, zung kip a mat ma in ah botkhia leng pen si lel ding ahi ve. Maw, i telsiam ding ah, ko lam a Kawlkaite kinak cin mahmah ahi ve. Hi in ah, lei sungah kisuan. Tua khit ciangin ah, i suan khit ciangin ah, a sawt lo in ah tawm hong sel. A sawt lo in ah tawm hong selte pen ektan leng ah si kik lel ahi ve. Ahi hangin ah i suansa, a zungkip a mansate pen ko bang, a zungkip a mat khit ciangin ah, a teh lo lo in ah si vet lo. Ka lawh khit tak uh ciang limci theih lo ahih manin ah tua a teh lo bek hi lo in ah, a kung na leng ah vat maimang. Maw, a kung pen kho maimang in ah, a zung bek cian. Tua in ah zung bek cian in ah kungte kho maimang in ah paikhia. In ah tua la mi aw za vawh. Tua in ah zung cian lai ciang a, a zung in ah tua lei sungah thukpi na khak in ahih ciang a, a kung khempeuh i vat mai hangin ah, tua a zung a cian panin ah, a no hong sel kik in ah, nak limci khia mahmah hi. Maw, i phawk ding ah. Tua hi in ah, tua panin ah hong limci mahmah in ah, gah hoih, teh hoih, teh hoih hong gahkhia kik hi. Tua hi in ah, hih i gennop thu in ah, nungtolh vai tawh kisai peuhmah in ah, i siate a kisapna zong om mah inteh, ahi zongin ah, 90% pen ei mimal tungah kingah hi cih pen kei muhna hi. Kei bang pen bel SDA ka suah tunginah ka beh ka phung sung vuah, ka unau sung vuah kei bek SDA ka hih maninah ka sanggam pa nangawn inah hong hemkhia, sanggam hihna pan hong hemkhia. Ka beh ka phung na leng inah nang pen beh le phung tawh kikum lo inah, mate, nang thu in a gamta inah na sanggampa zong thu dong lo inah SDA suak na hih maninah nat le sat ahi zong sihna manna khat na tuah leh hong kidon lo dia, na sih le zong hong kigui lo di, beh le phung inah hong buaipih lo di hi cih zah donginah ka beh ka phung unah hong pampah hi. Ahi zonginah ken ka genna ah i pianthak khit cianginah beh le phung kankan kul nawn lo cih tawh dawng hi. Bang hiam cihleh i pianthak khit cianginah mi khempeuh ki-it thei a, i Khristianpih khempeuh ki-it thei a, i pawlpite, i Khristianpihte pen i sanggam i u i nau hi lel hi cih pen kei pomdan hi inah. Ahi hanginah i pianpih sanggam u le nau laigui zomte pampaih di, puapaih di, i beihphungte puapaih di cihna hi pah lo inah, ei a dinah i Khristianpihte pen i sanggam i u i nau, i beihphung mah hi cih pen kei pomdan ahih maninah kei pen patau tuan lo inah ka sih cianginah nong gui kei phiat vua le zong ka pawlpi nong gui lel ding ahih maninah kei patau lo hi ci-inah na na dawng hi. Tua hi inah kei pen hih upna sungah zungthuk a na kha lo hi peuhmah leng pen ka pukna mun tampi om hi. Tua hi inah Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cihleh Pasian inah, Pasian kammal inah ka midik khat sagih vei a puk donginah thokik teitei ding hi a na ci mah banginah Topa sungah i kipiakna pen zungthuk kha mahmah a, Topa inah ama midika hong ciapteh mi khat i hih donga zungthuk i khak nak le pen puk lo di ci om thei lo. Ahi zonginah i puk hanginah sagih vei dong i puk zonginah Pasian Kha Siangtho inah hong phongkik teitei dih hi cih pen kei thuakkhakna le kei mimal tunga ka muh ka thuakkhak thu tawh kisai inah hong gen nuam hi. Tua ahih maninah hih banga nungtolhna tawh kisai i pukkiknate pen i siate ahi zonginah, i upate ahi zonginah mawhsak dih hi loinah, ei mahmah kisittel inah ka nuntakna sungah Pasian tawh ka kizopna zungthuk ka kham a hiam? Mate, Pasian inah ama sungah zungthuk kha hong sa inah a midikin hong ciamteh mah hiam cih pen i nuntakna sungah i kisittel dih tua thupi ka sa mahmah hi. Kei zong pen ka puk hun tampi om, dena ka gen mah banginah ka tui kiphum khit zawh zong tua zahta a khamtheih guih tawh, theih tawh a na kidiah a, a na puk khin pa khat ka hi ve. Tua hi inah, tua i pukna paninah ama mi a Pasian inah hong ciapteh mi khat i hi a, zungthuk a na kha kha mi khat i hih khitna ka le pen a tawpna ah Pasian Kha Siangtho in i lungsim hong lawng veve ahih maninah kithokik veve hi cih pen ka hi mimal thuakna sung paninah teci hong pang khe nuam ing. A tawpna hih banga ka om laitakinah, Mizo gamah ka om laitakinah, ka lungsim sungah bang ngaihsutna hong om hiam cihleh, kei pen a beisa una ka sinsa thu, siate i hong sinsak Pasian kammal, Pasian thuthukte ngaihsun kik inah, hih banga om dih hi lo, Pasian ciaptehsa khat mi hi lo ka hiam ci-inah ka lungsim sungah ngaihsutna hong om ahih maninah, tua ngaihsutna paninah ka lungsim hong kikhel inah, 1996 paninah Kha Siangtho in ka lungsim hong lawng kik hi. Hinah tua zungthuk ka khakna paninah, zungthuk ka khakna sungah hong ciamtehpa Pasian i Kha Siangtho inah ka lungsim hong lawng kik inah, Pasian phawk theihna nei kik in ah, tua panin ah, hih khamtheih guihtheih panin ah kihemkhia in ah, Pasian maipha zong ning ei cih lungsim nei in ah, kei le kei nakpi takin kisikkikna nei in ah, Pasian tungah ki-ap hi. Hi in ah, siate i hanthotna le, mete, upate i hanthotna thapiakna tawh a kikhel kik hi lo in ah, tua ka lungsim sunga ka let thuman thutak zungthukna kha khin lua mahmah ahih manin ah, tua a zung pen hong sel kik in ah, Pasian Kha Siangtho in ah ka lungsim hong lawng kik in ah, tua panin ah kei le kei kiphawk kik theihna nei in ah, Pasian tungah ki-ap in, khamtheih guihtheih a kici peuhmah zang nawn lo in ah, 96 kum in ah khensatna nei hi. Tua panin ah a piangthak hi mai ning e, pawlkhatte in pianthakna i cih pen a ni a kha gen sitset thei e maw? Ken bel gen sitset thei tuan keng. Ahi zongin ah, tua panin ah ka lungsim kikhel in ah, Pasian upna muanna tawh pom taktak ta dih, ama deihna bang zui dingin ah, a khamtheih guihtheihte zang nawn lo dih cih ka khensat kum pen 96 kum. Tua in ah a piangthak ing cih pen kei le kei kiphawk ing. A ni a kha zong tel nawn keng, a kum bek tel ing maw? Hi in ah, mi pawlkhatte in ah, pianthakna cih pen tui kiphum ciangin ah a piangsak, a piangthak pan khawngsa, a piangthak pah khawngsa. Kei bang pen bel ka kituiphum zawh kum 5 khit khawng ciangin ah a piangthak pan dan ka hi ve. Tua hi in ah 96 kum piangthak in ah, Topa tungah ka ki-ap tak ciangin ah khamtheih guihtheihte zong ngawl zo. Tua kum pen Chiantazi khua ah, ka khua vuah, Zang Albi khawmpi a khatveina a tun kum hi in ah, tua Zang Albi khawmpi a lap dih in ah Aizawl pan ciahsuk ka hi ve. Ciahsuk in ah Chiantazi khua ka tun tak ciangin zong pawi sungah nuamsa mahmah a, ka la phuahte khawng sa in ah nuamsa mahmah hi. Pawi man ma in ah Sia Vung Kap Mang in ah, "Ei lawm, nang pen kong muh dan in ah mi piangthak khat le Pasian la khawng sa thei in ah, la phuah zong a siam khat in hong mu ka hih manin ah, Pasian in hong zang dih hi. Pawi tawp ciangin ah gospel pai dih, hong zui in, pel lo in ah nong zuih kul dih hi," ci-in ah hong gen ciangin ah kei zong, "Aw, lungdam ei, kithuah ni ei," ci-in ah mang in ah, pawi man tak ciangin ah Sia Kap Mangte tawh gospel, Zang Albi gospel pai in ah kithuah kawikawi hi ung. Tua panin ah SDA sungah ka om pen nuam ka sak mahmah, ka lawp mahmah pen tuni ciang dong nuamsa in ah, pawl dang a tuamtuam mah ka kikhop hangin ah, pawl dang a tuamtuam tawh ka kithuah hangin ah, amau worship zat dante, worship makaih dante a lawphuai a tuamtuam a om phial zongin ah, ken lunggulh tuan lo hi. Pawl dang tawh bel kinak thuah mahmah ka hi ve. SDA pawlpi sungah pawl dang tawh a kithuah, a kitam thuah lam hi ning. Tua hi in ah, ahi zongin ah amau biakpiak dante le amau paiziate pen kei hong kaihzawh nading ah kei lawpna hong lawpsak zo dih khat beek tu ciang mu nai lo hi. Hi in ah SDA sungah tu ciangciang pen nuamtak le lawptaka ka om theihna pen a hangin ah, upna zungpi sungah zungthukna khak lua khinta ka hih manin ah, ka upna pen kip khin ahih manin ah, a dang a tuamtuamte lunggulh nawn lo in ah, tuni ciang dong Seventh Day Adventist pawlpi sungah nuamsa in ah, ka innkuan mah un ah, lawptakin ah, kiptakin ah ka om theihna uh pen upna zungthuk ka khak man uh hi cih pen tuni in ah, Pasian mai le a ngai mipi mai-ah teci hong pang nuam hi. I phawk dih ka deih in ah, den a i gensa mah bangin ah, Jesu min tawh thungetna pen upna le cihtakna tawh i nget ahih nak leh kilawhcing takpi hi cih pen nambat khatna ka deihna hi. A nihna ah, mihing leitungah nungta ahih manin ah, ze-etna a tuamtuam i phutkhak ciangin ah, kipuk hamtang hi. A puk lo kitam lo hi. Ahi zongin ah upna sungah Pasian sungah zungthuk a kha lote pen puk suak in ah nungtolh suak hi. Ahi zongin ah Pasian upna sungah zungthuk a khate pen sagih vei a puk hangin ah Pasian Kha Siangtho in ah phongkik teitei ahih manin ah nungtolh suak lo hi cih pen i phawk dingin ah a nihna deih hi. Pasian sungah zungthuk i khak nak leh Pasian in ah a midik in ah hong ciamteh in ah ze-etna ah i puk hangin ah hong phongkik veve ahih manin ah tuni in a za mimal kim in ah Pasian sungah zungthuk kha a upna kim, upna kiptak a nei mimal kim ahi dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Tu-in ah tawpna dingin ah hun zawh lungdam kohna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim ka nuntaknate hong cungkem ka biak uh Topa Pasian, hun sia kawmkalah nangmah in kote nuntakna nong kem a, tuni mahmah in zong Topa na Sabbath siangtho ni, nangmah i sianthosak ni, na ciapteh ni, nangmah i thupisak ni in ah kote mipi kikhawm thei lo hi mah ta leh ung, online service panin ah nangma kammal ka pulaknate uh nangmah in a za a ngai mimal kim tungah nangma vangliatna, na Kha Siangtho huhna na tungsak inla, hih ka gen kammalte uh a mawkna suak lo in ah Topa, nangma min tawh kong nget kong thumnate uh, upna tak tawh kong ngetnate uh nangmah in nong dawn takpinate mite in telsiamin phawksiamin, tua bek tham lo in ah Topa, nangma sungah ki-ap a zungthuk hong kha na tate bangzah ta in ah ze-etna pan puk hi mah ta leh nangmah in honkhia in ah na Kha Siangtho vangliatna tawh na photkikna thute mite in ah a za ngaite in ah telsiam in ah nangma upna muanna sungah kiptak zungthuk a kha na tate i theih nadingin na kammal thupha nong piaksak a, mimal kim in ah nangma sungah zungthuk khakna neih theih nadingin na Kha Siangtho in ah na kammalte thupha nong piaksak ngiat ding lunggulhin nong piaksa thuphate tungtawnin lungdam ko-in le ka neih lai hun khempeuh nong gualzawh tohpih lai ding lunggulhin Jesu khat bek min suangin na khut siangtho sungah lungdam ko-in a thakin hong ki-ap kik kong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen.